umugwi nserukiragihugu w'Uburundi mu mupira w'amaguru Intamba Mu Rugamba ugiye kwakirwa n'umugwi nserukiragihugu wa Côte d'Ivoire mu mupira w'amaguru Les Éléphants mu gifaransa, ni kuvuga inzovu mu rurimi rw'ikirundi. Ni mu rukino ruja kubera isaha imwe y'ijoro, novuga 19h ku isaha mpuzamakungu GMT, ni kuvuga isaha 3 z'ijoro canke 21h ku isaha yo mu Burundi no mu Rwanda, zo kuri uyu munsi wa gatanu tariki 5 z'ukwezi kw'icenda mwaka wa 2025 ku kibuga cyo mu giserukiragihugu wa Côte d'Ivoire cyitiriwe Félix Houphouët-Boigny Stadium. Ni mu rukino rw'umunsi w'indwi w'inkino z'amajonjora yo kurondera itike yo kuja mu nkino z'igikombe c'isi kizobera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada na Mexique mu mwaka wa 2025 mu mwaka uza. Ni urukino umugwi wose ugiye guhangana n'uwundi mu bijanye no kurondera itike yo kuja muri Mondial 2026, kuko iyo migwi yompi ihagaze neza ku rutonde rw'ingene isumbasumbanya amanota muri iryo tsinda, naho bisa nkaho amahirwe menshi yerekeza ku mugwi w'igihugu wa Côte d'Ivoire. Ibihe iyo migwi iherukamwo biha amahirwe menshi igihugu ca Côte d'Ivoire, kuko cyo kiri mu kibanza ca kabiri n'amanota 16 muri iryo tsinda rya F. Gikurikira igihugu ca Gabo cyo kiri mu kibanza ca mbere, ariko cyo kikaba kimaze gukina inkino indwi. Côte d'Ivoire yatsinze inkino 5 inganya urukino rumwe mu nkino 6 imaze gukina muri iri tsinda. Izigamye ibitsindo 14, kandi kuva yatangura gukina izo nkino zo kurondera itike muri iri tsinda nirinjizwa igitsindo na kimwe mu izamu ryayo. Mu nkino 5 iherutse gukina mu mahigano atandukanye, Côte d'Ivoire yatsinze mu nkino 2 inganya rumwe, hama itsindwa 2 yinjiza ibitsindo 2, mu gihe nayo yinjijwe ibitsindo 3. Uwo musaruro werekana ko ubusatirizi bwa Côte d'Ivoire butabonye izamu cyane muri izi nkino, kandi ko mu yandi mahiganwa byakunze ko ubwugazi bwawo babuca mu ryahumye, na cyane ko babwinjizemwo ibitsindo bishigera kuri 3 n'atari bike, ariko birumvikana gutsinda ibitsindo 2 mu nkino 5 gatsindwa 3 yumvika ko nawe utabaho uhagaze neza muri ico gihe. Ariko naho biruko ntibibuza ko iki gihugu ca Côte d'Ivoire cyo gifise amahirwe yo gutsinda uru rukino rw'uyu munsi. Ku ruhande rw'Uburundi buri mu kibanza ca gatatu cy'iryo tsinda n'amanota 10, inyuma yo gutsinda inkino 3 bukanganya urukino rumwe, bugatsindwa inkino 2 mu nkino 6 bumaze gukina muri izi nkino. Mu nkino 5 berutse gukina amahigano atandukanye, Uburundi bwatsinze inkino 2, harimo ubwo bwatsinze igihugu ca Guinea Bissau igitsindo 1-0 na Seychelles ibitsindo 5-0, abwongera bunganya urukino rumwe bunganya na Mauritania ubusa ku bundi, hama butsindwa inkino 2, hamwe urukino nyene bwatsinzwe na Côte d'Ivoire nyene igitsindo 1-0, nubwo bwatsinzwe n'Ubuganda igitsindo 1-0. Muri izo nkino 5 Uburundi bwinjije ibitsindo 6, ariko bwinjizwa ibitsindo 2. Uwo musaruro ugaragaza ko Uburundi bwitwaye neza, ariko amahirwe yo gutsinda canke kunganya urukino aracari make, kuko iyi migwi ya Guinea Bissau na Seychelles bwatsinze ndetse na Mauritania bwanganije ntabwo iri ku rwego rumwe no mu gihugu wa Côte d'Ivoire bagiye gukina kuri uno munsi. Impamvu ibihugu byose bisabwa kwitanga muri urukino nuko umwe arondera kwenurira umukurikira, ubundi nawe arondera kwegera umukurikira. Ivyo bivuze iki? Côte d'Ivoire ifise amanota 16 ikabisumbya Uburundi amanota 6, kuko bwo bufise amanota 10. Rero hamwe Côte d'Ivoire yotsinda izoca isumbya Uburundi amanota 9, ariko kandi Côte d'Ivoire izoba yisubije ikibanza cayo ca mbere ubu gifiswe na Gabo vyimfata kibanza. Ivyo biruko mu gihe hamwe Uburundi bwotsinda Côte d'Ivoire bwoca buyegera bukabinyuma yayo amanota 3 gusa. Byumvikane yuko urumva no musa busunga amanota 6 bukuyemo 3 acasigara 3, ariko bakabushiramo 3 Côte d'Ivoire kibusunda amanota 9. Byumvikane ko buri mugwi ufise intumbero ifashe cyane kugira ngo ishobore gukorana ishaka, inawusunikira kumva yo korana ishaka, birumvikana. Ariko mushobora kushamwibaza muti ubushobozi bw'ibi bihugu mu mupira w'amaguru bwo buhagaze gute? Hoho imyiteguro kugura urukino yifashe gute ku mpande zompi? Amahirwe yo gutsinda angana gute? Uretse kuri ivyo mpejeje kubasigurira, hoba hariho ibindi bimenyetso vyerekana amahirwe umwe yoba afise yo gutsinda uwundi? Ni abahe bakinyi biteze gutangura mu kibuga ku mpande zonse? Ushobora kuba wibaza kandi uti kahise ku Burundi kifashe gute mu mupira w'amaguru, aka Côte d'Ivoire ko kifashe gute?
kunyishu z'ivyo bibazo byose wewe n'abandi mwibaza sanga ikaze muri kiganiro wateguriwe ukanashikirizwa nanje Willy Ferdinand na kinyamakuru WFI Sport ikorera kuri Facebook na YouTube. Kora subscribe cyangwa abone wongere ufungure agakengeri kugira ngo ubu wa mbere mukonka ibiganiro ndabashikiriza aha kuri YouTube ndetse haba no kuri Facebook. Muri ritsinda Côte d'Ivoire no Burundi nivyo bihugu vya mbere vyinjije ibitsindo byinshi. Côte d'Ivoire niyo ya mbere kuko yinjije ibitsindo 14 maze gakurikirwa no Burundi buza mu cyanya cya kabiri kuko nabwo bwinjije ibitsindo 13. Urumva yuko mu bitsindo binjije Côte d'Ivoire isumbye igitsindo kimwe gusa Uburundi mu nkino bagiye barakina muri rino tsinda. Ibi bigaragaza ko ubusatizi bugiye guhura no munsi bwatanze umusaruro ngana mu nkino zo mu rino tsinda. Ariko none ubusumbasumbane hagati y'ibi bihugu bibiri buca buhagarara kuki ko tumubona ubusatizi busa n'ubungana bivanye n'ibitsino binjije kandi bose bahura n'ibihugu bimwe bya bindi nyene. Ubu tandukanye bwabo buri mu kibuga hagati no mu bwugarizi. Mu gihe Côte d'Ivoire itigeze yinjizwa igitsindo na kimwe, Burundi bwo bwinjizwe itsindo 7 mu nkino za rino tsinda. Ibi bica biha amahirwe menshi Côte d'Ivoire yo gutsinda urukino kuko biboneka ko bwo bafise ubwugarizi bukomeye no hagati hakomeye bashobora kuba carukana uje kuba rotabana igitsindo byoroshe. Inyuma gutwara igikombe cya kane cya 2023 Côte d'Ivoire nico gihugu ca mbere ku mugabane wa Afrika kiriko citwara neza mu nkino kiba cakiriye. Mu nkino 9 kimaze kwakira cyatsinze inkino 7 maze kinganya inkino 2. Ibi vyerekana ko Uburundi bukwiye kwitonda kuri ico kibuga bukaba maso ahandi buratsindwa byoroshe nkuko byagendeye ibindi bihugu byaje kuri ico kibuga bije guhura na Côte d'Ivoire birumvikana. Ariko kandi ubushobozi bw'ibihugu nubwo abakinyi bavyo bwo bwifashe gute? Uburundi buri mu kibanza cya 19 nayo Côte d'Ivoire ikaba mu kibanza cya 15 ku rutonde rwa FIFA gukuntu ibihugu bihagaze mu iterambere ry'umupira w'amaguru mu ruku kwezi kwa 8 2025 nkuko biri ku rutonde rwashitswe habona kuri uyu munsi wa gatanu itariki 5 z'ukwezi kw'icenda 2025 n'ikinyamakuru Sofasco kizwi cyane mu gutanga amakuru y'inkino ku mwanya. Bivyerekana yuko bivanye n'ibibanza Côte d'Ivoire iza ibibanza 90 imbere y'u Burundi. Urumva ko ari igihugu kiremereye gusumbya Burundi. Iyi migwi ibiri ifise abamenyereza babiri batanganye uburambe n'ubushobozi mu kazi ko kumenyereza. Kuko nko Burundi ufise umumenyereza sangwa Patrick yahoze amenyereza umugwi wo mu cicaro ca kane mu gihugu c'Ububirigi. Mu gihe Côte d'Ivoire ifise umumenyereza MS Faye yayifashije gutwara igikombe ca kane 2023 yabereye muri Côte d'Ivoire nyene bamazibuka mu mwaka wa 2024. Ariko kandi yaramenyereje umugwi wa Jesenise mu gihugu c'Ufaransa byumvikana ko afise experience ikomeye ko yaciye mu migwi ikomakomeye nk'umumenyereza. Ariko kandi n'abakinyi ntibanganye uburambe n'ubushobozi na cyane ko Côte d'Ivoire ifise abakinyi benshi bakina muri amahiganwa 5 akomakomeye ku mugabane wa Buraya, ndavuga Premier League, La Liga, Bundesliga, Serie A, Ligue 1. Birumvikana mu Bwongereza, muri Espagne, mu Budagi, mu Butaliyano no mu Faransa. Burundi nta mukinyi numwe bufise muri runo rukino avuye muri ayo mahiganwa kuko wari kuza Ndayishimiye Yusufu Nyange nawe natwari mu mvune uno akinira Jesenise mu gihugu c'Ubufaransa. Mu gihe Côte d'Ivoire yo ifise umukinyi umwe gusa umwe rukomba akinira ku mugabane wa Afrika n'undi umwe akinira muri Aziya. Byumvikana ko abandi bakinyi bose basigaye bakina ku mugabane wa Buraya aho rehaga cyabamwe abandi bakinyi bashika 15 bakina muri amahiganwa 5 ntejeje kubwira akomeye ku isi, ndavuga Premier League mu gihugu c'Ubwongereza, Serie A mu Butaliyano, Bundesliga mu Budagi, La Liga muri Espagne na Ligue 1 mu Faransa. None imyiteguro ku mpande zose kubw'urukino yifashe gute? Umumenyereza MS Faye yahamagaye Alban Lafonte uno n'umunyegoli wa Nantes w'imyaka 25 hari ku ncuro ya mbere mu rutonde rwa Côte d'Ivoire. Byumvikana ko ari we mushasha mu rutonde. Birumvikana yuko asanzwe afite na experience kwa kina mu gihugu c'Ubufaransa mu mugwi wa Nantes. Seko Fofana kandi umukinyi wo mu kibuga hagati mu mugwi wa Stade Rennais mu gihugu c'Ubufaransa nyene nawe nyene yagarutse mu rutonde. Ubusatizi bukabwitezwe ko abakinyi nka Simon Adingra unakinira mu gwa Sunderland mu gihugu c'Ubwongereza muri Premier League, benshi bamwika mu gwa Brighton ari umukinyi mwiza cyane ca ku ruhande. Harimo Sebastien Haller akinira mu mugwi wa Utrecht mu Buholanda, benshi muramwika muri Borussia Dortmund. Harimo na Amad Diallo akinira mu mugwi wa Manchester United muri Premier League mu gihugu c'Ubwongereza. Ku ruhande rw'Uburundi umumenyereza Patrick Sangwa yagarukanye abasatirizi nka Kanakimana Bienveni, Jean Claude Gimugisha na Richard Kirongozi
bazombo aba nibo ushobora kwitega mu busatirizi mu kibuga hagati kitizwe Parfait Bizoza na Christophe Ndwarugira abo bagashobora gufasha imbere y'ubwugarizi maze Mukono Erdinho agafasha mu kudugana imipira abasatirizi ujya usanga ari inyuma y'abataka. Abakinyi rero bari bamenyerewe gufasha Uburundi babuze muri urutonde twavuga nka Bonfils Caleb Bimenyimana ubu nagira umugwi inyuma yo gutandukana n'umugwi wa USM Alger wo mu gihugu ca Algeria hamwe na Yusuf Nyange Ndayishimiye n'umukinyi wa OGC Nice mu gihugu cy'u Faransa ubu ari mu mvune byumvikana ko ari iyo mpamvu izatuma bataboneka. Ikinyamakuru rero Sport More kizwi cyane mu gukurikiranira hagufi amakuru y'imigwi bihugu cyashize ahabona abakinyi 11 kibona ko bashobora gutanguzwa mu kibuga ku mpande zompi hose cabahaye umukenyuro wa 4 2 3 1 4 2 3 5 nibwo bamukariye bane imbere yabo abakinyi hagati babiri n'abakinyi batatu bakina hagati mugabo bakina mu satirizi hamwe n'umukinyi umwe asigara imbere y'abadefenseur by'abadara kipera imipira abandi baduganye. Ku ruhande rw'u Burundi ikinyamakuru cyashize Jonathan Ahimana Migol, Jordi Riongora, Kraus Niyukuri, Frederic Nsabiyumva na Marco Emans mu bwugarizi, Parfait Bizoza na Christophe Ndwarugira aka Rucho mu kibuga hagati imbere y'abadefenseur hamwe na Abedi Bigirimana Mukono Erdinho na Gimugisha Jean Claude aka Musauza uzako bari imbere y'abakinyi hagati nuvuga bazako basatira bafasha mediane no mu satirizi imbere yabo hari kana Kimana Bienveni uniwe musatirizi wenyine yarungitse kugira ngo ashigikigwe n'abo bakinyi batatu baje kuba bari inyuma yiwe maze yashoboye kurondera ibitsindo. Ku ruhande rwa Côte d'Ivoire cyo kinyamakuru cyashize imbere Yahya Fofana Migori, Wilfried Singo, Jean-Philippe Bamin hamwe na Emmanuel Agbadu na Clément Akpa. Aba nibo yashyize mu bwugarizi ariko mu kibuga gace cyakibona yuko hakwiriye Ibrahim Sangare na Frank Kessi maze imbere yabo hakaza witwa Amad Diallo, Kraso hamwe na Simon Adingra abakaza kuba bari inyuma y'umusatirizi yitwa Sebastien Harer. Sinzi nawe uko vyumva kuko rutonde ubona ko nagwo ari rwo rubereye kuba gutangura mu kibuga shusha byumva bya muri commentaire kugira ngo tugenda dusangira ikiyago. None amateka na kahise kibi bihugu bibiri muri football yo na yahe kuva mu mwaka wa 2010 ibihugu bimaze guhurira mu nkino zine kandi Côte d'Ivoire yatsinze inkino zose aho tuvuga nk'urukino yatsinze igitsina kimwe kubusa mu itariki 9 z'ukwezi kw'icumi mwaka wa 2010 urukino Côte d'Ivoire yatsinze Uburundi 2-1 mu itariki 9 z'ukwezi kw'icumi mwaka wa 2011 tuvuga ibitsindo 4 kubusa Côte d'Ivoire ikagutsinda Uburundi urukino bakinye itariki 16 z'ukwezi kw'icumi na mwaka wa 2022 hamwe n'urukino Côte d'Ivoire ikagutsinda Uburundi tariki 21 kwezi kwa gatatu mwaka wa 2025 birumvikana ko rukino rw'ibanze guru igitsindo kimwe kubusa. Muri izo nkino zose reko ari zine Côte d'Ivoire yinjije igitsindo 8 maze Uburundi bwinjiza igitsindo kimwe. Byumvikana ko Côte d'Ivoire yamiri hejuru y'u Burundi. Mu gihe rero Burundi utariga bwitabira inkino z'igikombe cy'isi n'incuro nimwe mu mateka yabwo mu gihe kandi bumaze kuronka itike imwe gusa rumwe rukumbi byo gukina igikombe cya Afrika CAN navuga mu mwaka wa 2019 Côte d'Ivoire yo imaze gukora amateka akomeye cyane muri ayo mahigano. Ayo mateka se na yahe Côte d'Ivoire imaze gutwara ibikombe bitatu bya CAN, hari ico mu 1992 ico mu 2015 n'ico mu mwaka wa 2024 birumvikana cyari higano ryo mu mwaka wa 2023 gitsa yakinwe mu 2024 igihugu cya Côte d'Ivoire nyene. Côte d'Ivoire imaze kuronka itike yo kwitabira inkino za CAN inshuro 25 imaze gukina Mondial inshuro 3 ndavuga mu mwaka wa 2006 mwaka wa 2010 no mu 2014 naho rero itarigera irenga mu matsinda birumvikana ko igiye muri Mondial kenshi byerekana ko ku mugabane wa Afrika ari igihugu gikomeye bikekana kandi bivanye n'ukuntu yamiva itsinda ibihugu bimwe yuko ari igihugu cy'igihanganga. Mu giseke rero Côte d'Ivoire Les Éléphants INZOVU umaze kugira abakinyi benshi bamaze kwandika amateka mu mupira w'amaguru ku isi. Muri abo tuvuga nka Didier Drogba yafashije Chelsea gutwara igikombe cha UEFA Champions League mu 2012 ku nshuro ya mbere kuva uwo mugwi wo mu Bwongereza ubaho mu mwaka w'1995 yongera atwara inshuro zibiri agashimwe k'umukinyi w'umunyafrika mwiza yaranze umwaka. Muri abo bakinyi twokirengagiza kandi n'umukinyi ya Toure yafashije FC Barcelona gutwara UEFA Champions League mu mwaka wa 2019 akora amateka mu mugwi wa Manchester City yongera atwara inshuro zine agashimwe k'umukinyi w'umunyafrika mwiza yaranze umwaka. Birumvikana ko igihugu cya Côte d'Ivoire gifite amateka akomeye.
kurundi hano mu gihugu wa Côte d'Ivoire ufise ikibanza cy'imyimenyerezo Centre Technique National de Mingerville byumvikana ko no mu nyubako gihagaze neza ufise n'ikibuga kandi cyo kwakira ko inkino citwa Félix Houphouët-Boigny kiri Abidjan ku mugwa mukuru w'ico gihugu nyene ca Côte d'Ivoire ikaba cakira abantu 60 n'abantu 12 bicaye neza tawo kingira uwundi umva ko baba bateguye tumva ko haba mu gihugu mu kibuga n'inyuma y'ikibuga hose barateguye kugira ngo iterambere ry'umupira w'amaguru muri Côte d'Ivoire bari hagaze neza mu gihugu wa Côte d'Ivoire kandi no mu gihugu wa gatanu mwiza w'ibihe byose mu bihugu 54 byo muri Afrika cya gatanu urumva ko kibanza toroshe Côte d'Ivoire ifite imidari 9 no kuvuga imidari 3 y'inzahabu n'imidari 2 y'ifeza n'ine y'umujomo nuvuga or 3 argent 2 na bronze 4 birumvikana hari igihugu gifite amateka Côte d'Ivoire rero n'igice gihugu cyonyene kimaze gutwara igikombe ca Afrika kitindije igitsino na kimwe mwizamu ryacu hari mu mwaka w'1992 birumvikana ko ibi byo kiko cyakora muri no qualification nibyo isanganye no qualification na gitsino na kimwe barinjiza mu migori ryayo nani mateka agira akora aha kandi karorero nuko Côte d'Ivoire arico gihugu kandi kimwe rukumbi mu mateka ya Afrika congeye kubikora mu mwaka wa 2012 aho barinze basezererwa muri kane atagitsino na kimwe cinjiye mwizamu ryabo ico gihe batsinzwe na Zambia muri finale muri za penalty inyuma yo guheza urukino banganya ubusa kundi urumva yuko nubwo batatwa igikombe barinze basozera atagitsindo cinjiye mwizamu ryabo bariko barakina mu kibuga hagati ibi birekana ko uburyo Côte d'Ivoire ari igihugu cy'umupira w'amaguru mu gihe Uburundi bwo bukibona umupira w'amaguru nk'urukino rwo kwinezeza ibi kandi byerekana ko kuba ari iri mu nkino imenyereye ifise n'amahirwe menshi yo kuza igatsinda igihugu cy'u Burundi cyo ubona ko kiriko kiriyubaka ariho kikana naronka uburenganzira bwo kwakirira inkino muhira ku kibuga Intwari na cyane ko cyamaze kuba cemegwa nk'ikibuga gikwije ibisabwa byo kwakira inkino kikaba cyakira abantu barenga 16,000 bicaye neza tawakingira ubundi mu nkino mpuzamakungu uzoba kigiye kuza kirakira kuva mu kuno kwezi kw'icenda aho ngiye kubazanira urutonde rw'inkino ruzobera muri kuri ico kibuga muri kuno kwezi kw'icenda byose rero twasuzumye bigaragaza uburyo Côte d'Ivoire y'igihugu giteye ubwo imbere y'u Burundi amahirwe yo gutsinda urukino ni menshi ku Côte d'Ivoire ubu nubusesanguzi ariko hasigaye kuraba ibiza kuva mu minota 90 y'urukino kuko bano no bakona kuvuga bati umupira uradunga katoza kwaba sifre ikiza kuvuga mwomenya rero ko inyuma y'urwo rukino Burundi buzoca bugendera igihugu ca Gambia zo ari tariki 9 z'ukwezi kw'icenda mu 2025 urukino ruzobisaza tuzijora amasaha ngaho Bujumbura mu Burundi kubw'umunsi w'umunane wo konde tike yo kuja mu gikombe cisi birumvikana ndabashimire mwebwe mwese bankurikirana kuva mu ntango gushika mu mpera z'iki kiganiro mwari kumwe nanje Wilfried Namba na kinyamakuru WFI Sport ikorera kuri Facebook na YouTube nibuke gukora subscribe cyangwa s'abone kuri YouTube ya WFI Sport musangize ikiganiro abandi mungere mushikirize ivyiyumviro vyanyu muri commentaire mugira ibihe byiza uranige mu byanyu no mu banyu imirimo yanyu igende neza ndabakunda cyane bye bye hasta la vista ciao niwe wibendera ry'igihugu cyacu komeza uhungabane mu makungu utera iteka igihugu c'Uburundi Barundi mwese urya imbere ni heza tereza amaso aho hirya no hino abakinyi bacu baguma bashimwa ivyo bikazo inguvu mugwi wacu bakinyi bacu mugire discipline mutega amatwa bamenyereza banyu maze ubuhinga bugume bwiyongera dukomeze turamurira amakungu Intamba mu Rugamba